A ver, vamos a empezar abriendo. ¿Qué vamos a empezar abriendo? No sé qué vamos a empezar abriendo. Vamos a empezar abriendo los Orbis. Orbis. Santino se queda. Le hacemos cambio. Kiana se va para allá y Santino se queda. Dale, vamos, Kiana. Bueno. Vamos a meter esta pelotita acá. Y ahora vamos a meter todos los Orbitos. Ay, güey. Sí. Igual que vi un alargue de 10 metros a 1.200 pesos barato. ¿Qué? A ver. ¿Cuánto? Muy bien, ¿queda algún Orbi más? No. Ahora tenemos que esperar hasta que se agranden los Orbis. Y mientras vamos a ir abriendo este slime. Vamos a empezar abriéndolo. Espera un momento. Vamos a dejar los Orbis a un lado. ¿Se te pegó? Sí. ¿Qué estás haciendo? A ver, vamos a abrir este slime. Se abre muy fácil. No sé cómo abrirlo, a ver. Yo te lo abro. No, yo lo abrí. Lo abrí. Muy bien. A ver, trae una sorpresa dentro. Del slime se trae una sorpresa. Vamos a ver qué es. Espera un momento. Uy. Trae un serrucho de juguete. Ah, ¿y para qué es este serrucho? ¿Qué, para cortar el slime? ¿Para qué es este serrucho? ¿Para qué son estas llaves de arreglar? A ver, vamos a hacer algún truco con el slime. Vamos a empezar haciendo esto. ¡Ahí! A ver, de nuevo. Vamos a empezar haciendo así como un gusano. Gusanito. ¿Quién pensó el nombre? Bien. Ahora vamos. Y avisar algo más.